Es koj mus koj ib leeg, koj tsis paub hais tias niam laus tsis pub nrog koj mus, es koj txhob tos kuv ua ib siab mus ntxias tus tsiaj mos, kuv hlub zaum no Es koj ho mus nrhiav rau tus tshiab, zaum no kuv tsis nrog koj mus lawm na. Es zaum no kuv nyob nrog kuv tus me dawb mus lawm xwb. Zoo siab yawg. Sib tua tes puag saum nyuj vaj teem, los txog rau tej no ces hnub no kuv mloog kuv niam kuv txiv lawv hais rau kuv, zaum no kuv tsis nrog koj mus, es koj mus koj mus lawm ces zaum no kuv yuav tso koj tes, teeb ntsha nyob rau hauv koj lub siab ces kuv yuav tsis teeb lawm ces zaum no koj mus koj ces kuv tsis nrog koj mus lawm tiag tiag. Koj puas hnov nws me nkauj Maiv Yeeb? Sawv daws muab ceg kom nws nrog rau kuv mas. Kuv twb tsis nrog nws pais na. Nej pab kuv xa mus mas, vim rau qhov Maiv Yeeb wb thaum wb haus ntshav tes tas wb twb sib tham tau 10 lub xyoo los lawm. Wb sib tham tau 10 lub xyoo rau thaum lub hli 9, 9 hli xiab 2. Mas hnub no mas wb mus mas ib ntsis mas kuv tseem tsis tau hais tias twb yog kuv tus yeeb ncuab ces twb yog koj es kuv tus niam ntxawm Ceeb, nws muab wb txoj kev yeeb ncuab tshem tas puag rau hnub ib no los yam koj tab tom mus lawm na. Niam ntxawm, yog koj txawj txiv siab tiag los. Nws mas yeej, mas yeej txawj tas, niag uas haus nrog mas yeej haus ntshav tes mas mas yeej coj yus mus ntxov ntxov tsis kam. Me nyuam tseem me me lawm. Zoo siab ntawd. Kuv tsis ua. Koj niam, koj saib os, Nyiaj niam, tsis pom yij lawm. Niag Maiv Yeeb mas nws tias zoo nkaus wb tus hluas nkauj thaum yeej dag tag puag ntshav tes tas es wb nyias mus nyias tag txog hnub no tsis paub tias nws thiaj los tuag. Yawg, yawg, koj pom hais tau ib zaj rau Maiv Dawb thiab los sis koj yeej tsis muaj rau Maiv Dawb, Maiv Dawb yeej tsis sib ntsib na. Nws mas yeej txawj ntxias yus. Wb tham tau 10 xyoo. Yog koj tsis tham Maiv Dawb ces tsis pom qab hais os mas. Yawg, tab mas ua li ntawd na. Yawg, koj hais kiag lus xaus tias yog no mas koj yeej tsis nyiam Maiv Yeeb, txij no mus tau koj yeej tsis tham Maiv Yeeb no na. Me nkauj muam Maiv Yeeb, kuv tias koj mus koj, koj txhob tos tos kuv, kuv tsis deev koj lawm. Ok. Kuv twb tham koj los lawv muab kuv wb txoj kev tsis sib tau, niam thiab txiv lawv tsis pub sib tau, zaum no kuv tsis nrog koj mus. Ok. Ua li ntawd, yog koj nco koj lus lawm. Lwm hnub koj txhob mus nrhiav Maiv Yeeb lawm mas. Maiv Yeeb tsis au lauj. Bye bye.